Impormasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN Patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Lunes, Pizza 8 kan na bulan na Pebrero taon 2021. Iribanan kita abot ng 11 o'clock in the morning sa pag-ulay-ulay kan mga napapanood na tema ngunyan na aldaw. Pag-resibikan na mga report maghahali sa mga karonda. Kaibanan taman sa lado technical engineer Abi Turalio. Yaon man si Tony Saison sa information. Sa transmitter side, Engineer Charlie Buenaobra. Yan man naman si Aldrin Orlanda. Iyo man an sa tuyang PSG. Dali na po ang Tinagba Festival. Kaya lang po sudating na dadalanta na bull cart mag-aatang ning na mga prutas sa Our Lady of Grotto. Dangan dyan sa simbahan, ano? Katuwang na Pastoral Council. Aros sa surusuan bagaan nagdadaralan ta talagang maugma. Pag minaabot ang selebrasyon kan Tinagba sa siyudad kan Iriga. Dahil po bawal ang pagdurukutan kan ng mga tao. Karo sa iling ko ibang iba ang selebrasyon ta sa Iriga. Yan pating mga atang na mga ani, paroy man yan, bagas man yan, prutas man yan, mga gulayon man yan. Pag dinadara na yan sa San Antonio de Padua Church, ani ba kayang pinagpapanauman sa mga charitable institution? Ani ba kayang pwedeng inihiras man sa district jail, sa orphanage? Sa mga taong nag-aayat man, ano? Ikad itong panahon may mga hinog na star apple. Nagirumduman ko yung mga bagay na yun. Kundi dahil po kaninaragyan kita kan pandemya, inagyan kita kan sunod-sunod na kalamidad, bagyo. Hiling-hiling ko garo talaga mating-mati ang kakulangan ni ani sa mga panahon na ini.
Pero dawa nga ni po papano ang mga paraumata padagos na nagpapasalamat sa Our Lady of Lourdes and San Antonio de Padua sa padagos na pagtaonin na proteksyon asin magkaigwanin abundanting ani kansenda nga mga pananaw para ang mga tao agkong kaunon. Kaya lang po talagang dahil po kaning pesting pandemic na ini, marami pong nagugutom sa mga panahon na ini. Dahil po kan haros ang price ceiling, ang problema ta kung paano ni mapris or mapahuros ang presyo. Kulang ang hurusan ng yan, ano ha? Sige sa nabagang pataras ng pataas. Maski sa mga petroleum products. Ha? Talagang mating-mati. Mangalas ka kung nakarga pa lang yung gasolina. Karga na naman. Por medyo po nagmahal ang per liter. Kana presyo kan petrolyo. O nag-diit man so pigkarga mo. Na gasolina pero alangkawaan na presyo. Sa mga Facebook Live viewers good morning, good morning. Sana yaon man kamo pirmi sa maray na kamugtakan sa mga panahon na ini. Lalo na po sa itong mga OFW na nasasakitan man sa mga panahon na ini. Kaya itong mga yaon sa Pilipinas na kung magwaldas kan ipinapadarang kwarta kan sa mga padangat na yaon sa ibang bansa nagtatrabaho barabagon na po kung dati-dati brulo out sa ng brulo out. Pag nag-aabot ang mga balikbayan tang kapamilya kung pwede makanod naman na magtagapasurusin siya na lalo na pong grabe man ang sakit na namamatikan sa tuya pong mga kababayan sa indang sitwasyon dahil po kan pandemic sa ibang mga OFW dahil makabaralik sa trabaho sa ibang bansa kung ano-anong mga requisitos na haranapon may mga training giraray for reprisal courses dahil po nag-expired na sa ibang mga certification training gastusan yan o sa makit-kit nin panggasto sa pag-training kung mayo kitang income. Maginanibang mga company nagsararado, mga eskwelahan mayong face-to-face kaya haros bagsak ang ekonomiya. Maski ang stock market bagsak man po. Tapos sana man dahil kan ASF sabi kay kan ibang mga veterinarian na nakakaulay an urig na tinamaan kan na ASF pwede pa man ang kakanon kan tao malinawan malinaw pa sa mata sa tubig na dahil man po yan dahil man nakakadulot ng hilang sa taong nagkakakaan kaya ini pong urig na may ASF pero ang pigangalas garo naman po ang Department of Agriculture magin an animal ining sa National Met Inspection Office haros ridon ninda ang mga market, ang mga merkado, ang mga banwaan na ang mga urig mayong timbrikan na meat inspection office then nag-agi sa mga slaughterhouse pag binubuno haros kurumpis karon igwa nga ning mga lechon na kumpiskar pa lechon na yan luto na nakukumpiskar pa kung
pag nag-imbestigar ang mga taga National Meat Inspection kung nag-aagi sa tamang proseso sa pagbuno, kung pabuno yan sa mga slaughterhouses, saka kung nag-agi ang urig ninda sa opisina kan city veterinarian sa office or municipal veterinarian sa office, magin sa sa meat inspection or inspector, kunda ay kinukumpiskar dawa litson. Ana rason, so mga litson na nagkakakurumpiskar pig tataralbong sa daga, sayang paga. Tasabi kan mga veterinarians officer urig na tinamaan kan ASF, pwedeng kakanon kan tao, mayong pwedeng idulot na hilang sa tao. Unless otherwise, aratiyon ang tao asin sobra sa pagkamitikuloso, dahil talaga yan makakangkan na urig na may hilang na ASF. Pero iba po na mayong mermitikuloso na or mayo ng kaartiyan iba sa pagkagutom, tamakakan ka yan. Lalo na kung litso na, man takaipuan pang italbong sa daga, luto na, litso na. Tubod ka? Abi, tubod ka, Tony. Langan ini pong ESF na mga barangay ngayon na laog na kan ESF, malaog naman sa mga taga-DA. May daradara ng pangkuryente, kuryente ho na sa mga origta, tataralbong na ngayon. Di nakakasayang po baga, na pwede man pagang sobra namang ka-OE minsan kita, na pwede man niya na advice sana sa mga kagsadiri katong orig, boronoanan nindo yun, ipanahon na nindo sa katarait nindo para mapakinabangan kan tao, tagadako lang nagkakaguruto. Pwede man na i-advise yan na ipaano na nindo yan, bakal ng barato sa mga katarait. Kaya tayo na ngayon din, dapat haro ko na kayo para mapakinabangan, sobra ka-OA. Iba pong opisyal ka na sa tuyang gobyerno sa laban sa African Swine Fever. Na tayo? Kaya kita binuburusong kan mahal na Diyos Bagyo digdi, bagyo duman. Virus digdi, virus pa duman. Multa digdi, multa pa duman. Sa LTO nga may mga bago na naman bagangon niya na pinagpapaano po. Pinapautob na mga reglamento o policy. Ang mga motorista, mga driver nin mga bihikulo na day magsulot nin face mask, saka mga pasahero, may multa. Kaya ngunya mga tugang na pandemic, kung ano-ano na sanang kauragan, asin na kapastidyohan sa pagmati kan mga kasaraditan, na dahil ka makasulot ngunya ng face mask, reckless driver an sa emong kaso sa LTO, asin sa mga deputized ka na LTO, arog na kayong kalupit. Pag una kung nga ko, matcha-charge ka ng reckless driving, kung nakabudal ka, nakaligis ka, pwedeng ma-charge ka ng reckless driving. Driver ka nga na dahil ka paggamit nin child seat sa child care seat sa imong pasahero, may violation ka na na nga nito, careless na pagmaneho. Pangyayaring buhay tari. Suspendido pa sa imong driver license.
Or kung durdi malasong ka pa, bad revocation of your driver's license pa. Kung makatumang ka sa autoridad, dahil ka na mamati tang inipong dahil ta maintindihan kung taano nita lalong nai-stress ang publiko. Dahil sa surunod-sunod, patong-patong ng mga pinapautob na mga bagong mga lay sa nasyon kan Pilipinas. Kaya minsan ikaw nagdidiskutiran sa sa mga tinampo. Minsan ang iba man pati dyan ng mga traffic enforcer, siguro may mga porsintuman ng iba dyan. Dawa, di man dapat tirikitan, tinitirikitan. Dahil ka lang nakasulot face mask, tikitulos, mayo ng warwarning. Imbis na may nagpipila ngayon sa sarong drugstore, nagparupay ngalo, nagtukaw-tukaw, ay bigla kang dudulokon kan paratikit, multa ka ngayon 500, dahil ka nagsunod sa social distancing, mayo ng warwarning. Kaya si pambakal mong bulong, napadagos lang sa ticket, sa penalty. Ay ano na tayo, Diyos ko. Napagkabuhay taniyo sa ibabaw kang kinaban sa mga panahon na ini. Na si Presidente Rodrigo Duterte ang presidentita. Grabe bagang pagsubok ka na sa tuyang kagurangan, ano? Pati ang mga barakalon ta, saro pa sa nakaka-stress ini. Nagirumduman ko katong nagbagyo. So ataman na ido katong bayaw ko. Palibasa makaman mabakalan ng masiram lamang na panira. Ang nabakal niya, turay. Mga 3 kilong turay. Sabi sa ko, ini bayaw, ngayon bayaw, mamanig bang na mabakal? Sirang turay. Ano niya akong maritang gibong kan tabangan ta na niya ako, linigan ta na ng sirang turay, kadakol man niya ako ng 3 kilong sa katamay 3 ido si bayaw na ataman. Maringay kaniyo an masiram ngay kaniyo inun-unon so may suka ngaya dangan yun na ngayon yung pamahawan ta. Sige niya ako. Sira bagang turay, makaliskiso na maraya. Saka matunukon. Tsaga man kami. Manamok pati niya ako bagayaw ta, burnout. Sige lang yan kita. Pagkaga, si Rami, inunon na turay. Tapos yung mga dugi-dugi, ibawag binas naman sa mga air imported niyang ido. Ay pirti man, karkan man si mga ido niya. Ugma, mga ido pala niya ako. Pag naugma, sige man ang irikulikul kan na buntot, saka sige ang tingag-tingag sa among niya ako ugma ng mga taman mong ido yaw. Pagkaw to, mano niya akong panirata, turay manggirari nga ya. Pritusong ko nga. Tamasirang bang nga ang inunon na turay na piniprito. Ay niya ako, sige. Tabangan ta ka naman niya ako pagluto. Pritos naman kami ng turay. 3 kilo. Chiribuga naman kami. Pirtiman talaga niya ako pala ng inunon na sira na turay na pagprinitos mo, blalong nagraragamok, masiram. Okay, tapos na magkarakan, pagkakanong na naman si tulong ido niya. Pigihiling ni si mga ido niya, nakatutok sa iyang nakatingag. Pigihiling si bayaw. Turay na nga sa bagong aga, turay na naman yun niya na ito. Tingag-tingag. Kakanman sinda, pero dahi inubos. Nyako yaw, garo baga nagreklamo na mga ido mo. Garo ngayon na mamasdan ko Garo ngayon na uuyam-uyam sa kuya ng ido ko
Dahil nga inubos Kaya lang ngayon. Bad nga balikan na dyan. Mapamanggi na niya ako kita yawan o naman panirata. Ini itong kugararan nga si tapad dyan na turay. Tali pa man nga naubos na kulpa. Ayun naman gararan nga panguntuhan ta. Ayan, di ba lagod niya ako prituson tan, di ba? I-reheat na lang yan inunoon. Alat daw niya ako, tamadisponer daw niya ako kung batag na hinog. Baad niya ako, igoy lamang dyan kita sa kataraid mabakal. Maman mabakal talaga. Narupit na lamang niya ako kan uran. Maayo talaga niya ako, masakit. Cherry buga na naman pagkabanggi. Mabawag na naman kan ido, si Bayaw. Dagdagan ko daw ngayon ini yung maluto. Tapos i-ramas-ramas yung mga turay. Maranya, okay, lagan mo na kan turay na itong mga bilog, yung pagrunuton. Paray pa ngaya, ulan na sa mga turay. Pag bahuga niya sa tulo niyang ido, inapod niya, garo mga matatamlay pagdulok niya ako, yawa. Pa-slow motion bagay niya ako ni. Tenga go na yun si Bayaw. Alo yun. Ano na niya ako nangyayari ka ni? Tapos pag-look ko, nagparapiriling-piling si Tulong Ido. Nagharali. But sabihon, ang Ido pala niya ako. May garo man tao, may pagmati man. Na na ngayon ni Amo. So bago ngayong aga. Turay na pinagpanira mi. Kaso bagong udto, turay. Ngunyan ngayong banggi, turay pa manggiraray. Ay, dahi na nag-intindi si Tulong Ido. Kaya kitang tao, garo niya ako, arog naman kanan mangyayari sa to. Dahil po sa katikapuan ta sa kwarta, turay pag Kalunes, turay hanggang Martes. Pag Merkulis, pwedeng gisa-gisa kita ng gulay. Pag Huwebes, pwedeng magtaga-dilis. Pag Biyernes, pwedeng magtaga-munggo. Ang munggo baga, pag ginigisa mo, pinapakuluan mo. Minadakul man igwa ka lang dahon ng sili. Although masakit makabakal ng dahon sili sa panahon na yun, binaragyo kita. Or dahonin na putot na marigoso baga. Dahon kan marigoso, masiraman yan sa munggo. Dangan igwa ka dyan buyod. Sarong pidasong tinapa. Maanang karkarni. Tamahal ang karni po ngunya na baboy Dawaan manok baga, mahal man ang kada kilo. O gigisawan mo lang yan, o perti na, minadakulo niyan. O Biyernes, pwede kitang magtaga munggo. O Sabado, ang buyod kaya ngunyan, pwede man niya na tadakol naman yan pagpig, anong apod yan, itong piniprito baga? O, pwede naman yan. Tapos pag Domingo, pwede kang maglutong tabyos. Ang 1/4 kilo kang tabyos ngunyan, 70 pesos. Pwede mo na yung uko yun. Garo-arog kayo ng kayat ng mga tios. Iyan, kung kaya pa kan sa tuyang budget. Kung mayo na po, lugaw ang luluwasan ta. Lugaw pagkaga, lugaw pagkaudto, lugaw pa pagkabanggi. Plus kadikit na asin-asin or asukar. Arog na po kayang katindi. Namamati antang kapagtiusan. Sa panahon na ni kan pesting pandemic, dangan intero pa kitang linalamo-lamo nin mga lay na dapat sundon sa mga trapiko, mga policy na dapat sundon para sa health protocol, mga lay na dapat ang sundon sa satuyang pagbiyahe. Kaya hiro tangon yan, pirmi na sanang dapat may pangbayad kang penalidad. Madali na maray pating ma-aprobaran ang mga lay, mga ordinansa, mga national law sa panahon na ini na pirming may penalty clause. Kaya grabe, namamati. Lalo na kan mga tios, mas pinakatios, intero pong namamati ang grabing pagtios sa panahon na ini.
May report kitang re-receive yun hali sa luwas. Bicol Connection Report. Aldrin, maray na ramrag ka mo, Aldrin. Pasok. Okay, naramag. Yung paninjoy sa gabos na parang tabay kan sa tuyang programa. Exact location yan po kung hindi sa local government center kan siyudad kan Iriga. Na kasabago naglibot-libot ako kan mga pinag-obserbaran ko ang mga kadalagan kan mga iba-ibang mga opisina kan sa tuyang siyudad. Kasi ito ba nga na siguro bago kan iba, get well soon muna kay City Director Elmer Pinolio na kasubago naglawgi di sa nasambit ng kusina kan DILG pero medyo nakabati ngayon iba sa yang lawas kaya dinalagan sa ospital para ipabulong hindi sa syudad kan Iriga. Okay. Sana makarecover man. Kaya sabi ko dapat magpagsige siya nasambit ng City Director. Na ninuli pa ka na kepuan pa ka sa iyang at serbisyo ka sa tuyang mga kababayan. Na ngulang pala ka subago, dyan po nagduman sa City Market na business as usual man ang City Market kan sa Iriga. Partikularmente itong mga nagtitinda ng karne na sabi nga ni Kasubago may pork holiday pero kung dumanan ko ang nasambit ng lugar kan City Market itong karne yan gabos man nagtitinda ng karne. Oy, Dren, pira ng per kilo kan karning urig saka karning manok mo niyan sa Iriga. Basta itong karning correct pa din Joey na iling kong presyo 300. Karning urig 300, amo na yan sulaman. Amo yan sulaman pa din. Kaya sa iba na so karne kayang manok di ako nakaduman sa nasambit ng lugar na yung kong hilingot so nasambit ng presyo. So, may itinaas man pala ng haros ang 2 pesos ang presyo o 80 pesos kan karning urig sa Iriga. Haro kaya ang mga dalagang ka presyo mga 100 hasta 80 ang tinaas na presyo ang karning urig di sa dagkan Iriga. So, ano na plano kan na mga paraurig? Mapababa man kan na presyo or dae? Bastang kasbago, so nagtarab sa kuya itong presidente kan Meat Vendors Association di sa kan Iriga. Mayo man nga kami pork holiday, inuli nga pagday kami tinda ng karne, day man nga kami makakan. Kaya padagosan sa indang pagpabakal kan karning urig po sa kan Iriga. O anlong ganisa gor ano na ang per kilo? Dahil ko na monitor gabos pali ang presyo ninuli baga na nagkakapalang presyo lang ang sa kuyang pang pinagtawan ng atensyon. Iyutan mga po sa kan Iriga. Ang mga anong apod ka frozen foods baga ining mga nababakal tang longganisa, tosino, ano pa? Nagmahal eh. Ulit itong mga iba-iba pong mga frozen products na pinagpapabakal po i-sentro ka na sa kan Iriga na siguro itong mga presyo mga stable man dahil managpalangkaw in grabe-grabe. Kaya ipamonitor ka pala kilo. Kung igwat talagang hoarding i-disbed kan Iriga. Araw kan mga middleman, mga dealer, ano ang sistema? Pataas ng pataas ang barakalan ng live weight kaya nagpaparataas ang presyo kan karning urig. Yan siguro pa rin ang mga nangyayari. Sabi nga niya kaya kung dakul ang supply, mababa ang presyo. Kung kulang ang supply, mataas ang presyo pa rin. So, kulang ang supply kaya mataas ang presyo. Kaya yan ang terming nangyayari. Pag dakul kayang karning urig na nababakal, mababa ang presyo. Pag dikit, mataas ang presyo. Kaya ngunyan kulang ang na-high blood na Aldrin, kulang na nakakakan ng karning urig, di ba? diba? Pasalamat ako na dahil ko nakakakan ng ngunyan yung bira ako makakakan ng karne urig. Ano na lang karne ang kinakaon mo? Ito mga karne, mga dikit-dikit na lang itong mga sinasawag ko sa mga gulay. Ayo. Na para dahil na ma-high blood. Ayo. Tama yan Kaya marema na kulang ang ma-high blood ngunyan, kulang ang nagkakan karning urig. Kaya ako, gusto ko talagang magbawas ng timbang para talagang dipin sila magparehero-hero.
Na Lalo na pag kung magabat ang lawas mo, Magabat sa hawak. magabat sa lawak, yung hawak. Kaya yan muna pala eh. Ang sa to yung mga anak ko informasyon. O ano, si manager, okay na ka itong pigsasabi mo sa kuya? Okay na. Oo. Ikaw Kaya na lang mag-set siguro yan. mabalik natin dyan, duman sa nasambit ng opisina, para i-clear ko ang nasambit ng usipon, ninuli ba ka na, sabi nga ni kayo itong nakaulay ko, Oh, anong sabi? Naputol ka rin? Balikan ta po si Aldrin Lee, ano? Naputol. Linya ni Aldrin Lee. Oh, yan. Nagbabalik. Oh, sige, Drin, balik giraray tabi. dyan po sa prime water, kansulat kan iriga, para nga dyan marsilbera na nasambit ang problema. Halimbawa, kung ikwat reklamo o problema sa metro, kung pwede dapat kung di siya itong kagsadir kang metro na pinagreklamo, iyo po ang magduman sa nasambit ang opisina para siya mismo magtaong linaw kung siya yung reklamo. Dinuli na sabi nga sa kuya kan na mga kaibahan sa dyan ng mga barkada, kung ikaw man lang ay mataram, di tayo maintindihan kung ano nga talaga ang pinakatunay na sitwasyon. Kaya kung isa yung kung nanapodan nga sinda, kung may reklamo ang sa term na consumidores ng tubig, magdirekta na damang reklamo dyan po sa Irrigation Water District or Prime Water. Ninuli na direkta mismong sisimbagon assist ang kalmang empleyado kan Prime Water, ang problema manungkot sa tubig din po sa dagdag iriga. Okay. Ito may nagbungkaras man na reklamo na naman dyan sa Prime Water. Ito nga na yung mga dahil po matapos-tapos na reklamo na sabi ko nga rin itong sarong itong na-assign dyan po sa may Barangay Springfield ay Barangay San Roque at Springfield. Oo. Na sabi ko kung pwede magtumar ng aksyon sa nasambit ng problema, dumanan itong nasambit ng mga establishmento o harong na iba pong problema sa metro. Para dahil kung pwedeng mas maray na dahil naman para pagpapaliwigon at issue sa radyo, kundi darawin na lang, usayin na lang kung anong problema sa opisina. Ano ang problema kang metro dahil nagtatalibong o marikas ang talibong? Ang mga iba kaya pa din Joey, ang mga reklamo, dumaan na rin sa kulang barangay, sa San Nicolas, may sa Roma na konsumidores ng tubig na itong metro dahil sobrang kaskas na mabirik. Yan ang problema nila. Baka talaga normal man sa pag nagbukas ka ng gripo na isinagad mo, di ba pag sinasagad talagang mina-speed man talaga ang talibong. Itok kan metro. Di siyempre ang itok man kan metro, marikason. Ako na porbaran ko na yung patingdoy na nagparaturuturoan sa kuyang metro, ang tubig, linya kan poset ko, pinagparasok ko itong gate valve, payo ng ni sarong mga turo-turo. Kan tubig dyan po sa kuyang residensya, kaya yan po ang pinakasolusyon. Kung may problema, direkta sa Prime Water, dinuli si Simbagun yan, direkta ni Branch Manager Ryan Cubilla, asin ni Engineer Ami Rarisa, yung mismo ang nasa technical, asin itong nasa commercial, si Bong Naig daw, ang masimbag sa mga problema dyan po sa Prime Water, Kansulat kan Iriga. Iyo. Na sabi ko nga na kitang taga-radyo, iyo mismo ang tulay lang kay mga reklamo, na di kita masimbag o mataon ng solusyon, kita lang ang naging tulay sa problema na pinapaabot sa nasambit ng mga ayon sa gobyerno, igdi sa Sudan kan Iriga pa din Joey. Iyo minsan ang reklamong naaraman taman sana kung halimbawa, dating minimum ang babayaran, bigla ngayang nagdakol. Baka may leak ngaya yan. Yan nga ang kaso, kung mga yan mal na encounter kong problema, nasabi nga ni Kariba, kung may problema ka ngaya, naglalakaw-lakaw ka man ngayon sa sentro, kung may nahiling ka ngayon yung mga tubong nagtatagas, iyapod mo mga itulos sa muya. Mas nga banggi, tatawan mo ngayon aksyon o solusyon ang nasambit ng problema. Correct, oo. Kaya dapat na nasabi ko sa nasambit ng opisina ng Prime Water, dapat magpagpunin harmonious relationship
ang taga-media saka prime water para maging po ang dalagan kan sa tuyang paggugoberno dito sa Dagkan Iriga. Oo. Na dahil po kita pag inilakitan o dahil kita ang nasa bitang issue dahil tamang po pinagsesensationalize kundi pagtatawan talang ni aksyon o mga pagbentilar kang issue para sa tuyong mga nagdadangog yung mismo ang mausgar sa mga isyong pinagbibintalan tayo di sa Radyo Pating Joy. Pwede man yan na, alimbawa, may nagreklamo sa radyo. Bago mo i-open ang on-air so issue pwede man na naka-standby naman sa taga Prime Water para at sa kaparehong oras, so nagreklamo, masisimbag ka itong pigreklamo. Yan ang pinakamaray na bago kitang maaire, mag-ulay-ulay muna yung update para aramo i-bintalar kung ang issue bago i-aire. Yan mga Pating Joy, yan sa tuya. Naputol ka rin. Mga tukang naputol na naman baga ang linya ni Aldrin Lee. Or baka naplakak na naman ang sa imong ng battery. Lubat ka na gadrin. Nakaibanan ta po si Aldrin Lee, nagpaabot din na report. Talagang sigisan ang Malcan Barakalon, sabi ni Aldrin, ang per kilo kan ng karning orig, 300 pesos sa Iriga City, Kundi, minsan po, dahil taman naram, bako man digdi sa lugar ta, bahad sa ibang lugar, kundi di malasong ka pa, at mahal na ang kada kilo, sa bakal mo kang karning orig, bahad kulang pa, so mga ibang madaya man ang kiluhan. Minsan may kulang 2 gurot, 3 gurot, sayang po. Buo ang big bayad mo, pero kulang ang karning itinao sa mo, kulang yung timbang. Tinimbang ngunit kulang. Ayan ang na problema dyan. Kaya dapat ang mga taga Treasurer's Office, ang mga market superintendent, mga magtagalibot. Saka iko kitang price monitoring control. Ano na daw ang nangyayari? Council kayan. Ining price monitoring council. Nag-relibot-libot man lamang. At ibaad po may mga overpriced na naman ng mga barakalo. Ano lamang ang pwedeng maitabang ninda. Ako man, may mga nauuyunan man akong mga ordinansa na pinagpapasunod po sa tuyang mga namamanawaan. Araw kan mga pagbabawal sa mga pong paglilimitar sa paggamit ng mga videoke, karaoke, itong mga sound devices na minsan aralanganin ng oras, makukusog pa ang mga sound system, makukusog pa ang mga video okay, so mga nagkakaranta, so mga nagkakaraoke. Ako, pabor man ako kaya na malimitaran ang volume, asakaan oras, igwasa na, kung hanggang 11 o'clock. Matapos, di okay yan sa mga kataraid. Kung iyo po, at least may kita kayan. Na malimitaran man po ang paggamit kan mga karaoke, mga video okay, and other mga sound devices na minsan nakaka-isturbo naman po sa publiko. Maging sa mga subdivision po baga, yan ang reklamo kan mga naka-register sa mga subdivision. Tan mga harong sa mga subdivision o subdivision, mga taraid-taid, dorokutan. Ngunyang kung ang kataid mo, may birthday, may okasyon nga yan, nagpabunyag o nag-birthday, nag-celebrate ngayon ng wedding anniversary, nag-arkila ngayon ng video okay, nag-imbitar ng mga madihon. Sa mga okasyon dahil po na-imbitaran na pagkatapos ng karakanan, irinom-inom, taragay-tagay, dangan, very video okay. Dawa nga ni kita may mga binabawal sa social gathering, mass gatherings, or inapod na mga dapat magkaigwa kita ng social distancing. Minsan dahil talaga na-iibitaran
na an ibatang mga kababayan dahil magpara orokasyon na mayong video okay, mayong karaoke. Pagili mo kayo, nag-iinuman na. Pagkatapos ng chiribugan, iinuman na. Karakarantahan na. Hanggang sa namamatang ana, hanggang sa alas 12, alauna na ni mag-umagahon, alas 2 na. Igwa pang nagkakaranta and makukusog pa ang sound system. Kaya ako nagpapabor man ako, medyo limitaran ang oras. Kung hanggang anong oras lang ang maximum. Kung 11 o'clock, kung 12 o'clock. Dangan ang volume, lalo na kung nasa subdivision, sikira bawasan. Tayan pating mga taraid-taid na mga harong sa subdivision. Kung ang kataid mo, volume pang marayso, video okay, garo ka pigga. Pigga, garo ka mabungog, garo ka taranyog na intiron sa imong pagmati. Okay, dapat anibaba ng mga namamanawaan, medyo magkaigwa na lang ng inisyatibo. Pero ako, pabor ako na angamos na mga munisipyo, maging syudad man, magkaigwa po nin ordinansa na limitaran po ang paggamit. Mga video okay, karaoke, in other audio video entertainment machine, as in iba pang mga similar amplified audio o sound devices. Tangarig at least ang mga barangay kapitan man dahil basulo na sinday na nakitan kan mga residentes na matataraman na kita may city ordinance kita or may municipal ordinance kita, mag-utob kita. Siyempre leyan kumo mga Pilipino kita na mga syudadano kita, mga naka-star kita sa Pilipinas, kung ano man ang pinapautob ng mga lay, luma man yan o bago, masunod po talaga kita. Siyempre gusto tang maging law-abiding citizen. O minsan, iniinitan, naanggutan ng iba pag nasisitar kang kapitan. Pero dahil daaram, namaili pa lang kita kayan. May mga nagreklamo man po sa mga kapitan, sa mga barangay kagawad na nakaka-istorbo man ngayon ng araw kaning tao. Permina sa na ngayang may okasyon, permina sa nang may video okay, nabubungog-bungog na ngayon kita makaturok ng tultul, tuyong banggi. Na consent po, ibatang mga kataraid sarong, may mga nag-opisina man dyan, mga nagtatarabaho, paragal man yan Ani ba dyan, gusto man na makapahingalo? Dahil ka makapahingalo, tabdit-dit, matindog ka, tanay-istorbo ka, ako ba nang ka? Alam mo, naidlip ka na may nagkantang garo na sa baka ang busis. Di siyempre nakubanan kayo. Ano man ngayon? Ulay kung may nag-iiriwal na ngayon. May nagkakanta pala na naman ngayon. Matanga na ngayon. Kaya dako lang istorbo man yan. Lalo na, iba pong mga estudyantita, nag-i-reskwela ngo yan sa paginin online. Dahil ka man maka-concentrate sa pag-adal mo online, kung diit-diit, garo may nagtutusok sa talinga mo na mga makukusok na mga sound system. Maray kung gabos ng mga nagkakantang sa video okay, mga diurag ang mga nagkakanta, diurag ang boses okay lang minsan. Pero kung burat ng tao, garo nag-aatungal pag boses sa pagkanta, garo bako nang masiram o maray na dangugon. Kaya dapat ang mga barangay, ang mga local government units na igwa pong siring na mga ordinansa, dapat magkaigaw ka mo ning inaapod na magsagibo ka mo ning mga information dissemination campaign drive. Pasiring sa mga autoridad sa PNP, sa barangay official, sa mga business establishment, lalo na itong mga negosyong mga video okay bar. Minsan may mga video okay bar, may mga resort. Naan mga resort na yan, may mga customer na gusto man kan mga customer pag nag-dive na sa swimming pool, pag butwa, matagay. Dangan makanta. Dapat limitaran man yan. Mga resort na igwang mga video okay, mga customer ninda na nagkakararigos tapos higing video okay, dangan ang volume makusog, mag-umagaw na, todo pa, ay dapat po kayan pagday magsunod sa mga ordinansa
magkakanigo lang na masampulan man. Kita, suya man kita katong permina sa nang ditit, multa ka mumulta, pero may magayon man pong mga lay, lokal or national kitang dapat striktong implementar para po sa karahayan man talaga kang kagabsan. Lalo na kung na paliwanagan na kan ordinansa, na warningan na, otro pa nagibo. Pangit man itong, sabi ko nga ni po minsan, magkaigwa mang konsiderasyon ang sa tuyang mga autoridad, ang sa tuyang mga nag-implementar, nagpapasunod kanli, na paminsan-minsan may mga ordinansa kita, may mga health protocol kita, na dapat atid-atidon tama na kung pwede, warningan ta na lang sa first offense, bago ta i-impose an penalty. Malay mo, nagpipila man sana siya, dahil lang siya nakasunod tulos kan social distancing, pamulta na po ng 500 pesos. Baka po, nasa between life and death itong taong mainom kan si Bulong, na binabakal ka itong na multahan na naglapas ng policy sa health protocol, iirak man. So, dapat araw po kayang gayod sa panahon na yung kagipitan na kan na ekonomiya ta, as in pagbuhay kan mga namamanwaan. Pero ini sabi kong ini, dahil sa dissemination, may informaran na kan mga barangay officials sa mga establishment. Sabi ko nga ni, mga video okay bar. Sa video okay bar man, pag may mga lasngag na dyan ng mga mister, na mahilig sa mga beer houses, lalo na kung may GRO, may mga guest relation officer na mga sexy, lalo na kung may mga dancer, may mga bold dancer pa dyan, siyempre mapasikat man ang customer na mister. Ang gusto man kayan, pahiling sa mga GRO na galante siya, lalo na kung may nakukurso na dahan, upak sa kauupak, ang katibol, upak kauupak. Ano na nga ni may sa kamil. Pati pulutan, siyempre may mga mister na galante. Ano po. Pero, siyempre mapasikat siya sa katibol niya, sa nakukurso na dahan niya, hindi makanta. Lalo na kang burat na. Tapos volume pa ang video okay, karaoke ka na clubhouse or beer houses. Istorbo man po sa mga kataraid talaga. Ano po. Kaya minsan, dahil sa mga beer houses, may nagbabaradila, nagsisirilusan, lalo na itong kantang My Way. Pero tama lang na i-diseminar po, katuwang kan mga gobyerno, nasa tuya pong mga barangay official to disseminate all kinds of local laws na sa indo pong pinapautob na dapat properly disseminated. Ang radyo, kami sa media, pwede man yan na magamit kami para po sa pagdiseminar nin labo-labo sa mga sa mga inaaprobaran na mga ordinansa kan mga lokal na gobyerno sa paagi nin mga ipinapasar na local laws kan sa tuya pong mga sanggunian bayan, sanggunian panlungsod, and sanggunian panlalawigan. Bagong ipo, ang media makakatabang na maray po na bawa sa paglimitar kan paggamit ng mga video okay, karaoke, in other mga sound system na ini. Halimbawa, kung start ka ni alas 5 ng hapon o matapos alas 10 ng banggi, o di okay. At least aram kan public. Aram ka tong na may okasyon, ang limitasyon, ang okasyon ta ngay agaw sa paggamit ng karaoke, sa karantahan ta, alas 10 na ng banggi. Pag alas 10 ng eksakto, pupundon ta ng karaoke ta, ang video kita. Di maorag baga po. Urog mahon ang tao, tagabos kita po nagsusunod sa araw po kaning mga local laws. Bakong at alas 10 ng banggi, inabot alas 4 mag-umagahon. Nailing mo na yan. Sus Maria Yosef. Yan ang pwedeng pamultahon. Lalo na kung na-informara na, na-diseminar na ang mga siring kani. Yan ang dapat pamultahon. Matagas ang payo. Kan araw kaya na klaseng namamanawaan. Dapat nga alas 10 lang ng banggi. Alas 4 pa,
Sige pa ang nakarantahan. Oh. Yan. Tama yan, Sir Joey. Tamay ibang aldaw pa man dai pag-ubuson ang oras sa paglilibang. Minsan, minaabot na sa baradilan. Oh. Minsan, burunuan pa. Lalo na kon ang boses garo na baka na nag-uugbon baka. Napangritmo man ako. Ali kaya 0909-823-7024 ay kayali pala ni Kagawad Joter Tersinyo ka nasa San Agustin na Iriga City. Yung manang ganda, no? Agar gusto mong sabi yung Joter, ang bakang nag-uugbon, araw keng karibok, kan na sounds, ay pangyayari, ano? Ay, salamat na maray, karundang Joter, ano? Sa reaction mo. So mga yaan po sa Facebook Live pwede man kamong paabot ng mga greetings, ano? Kung may mga gusto kamong baration. So mga parang tabay igwa man gustong baration, okay lang po. I-text lang sa 0948-241-7675 kung kamo may mga reaksyon, mga pangapudan, ayan. Sige lang po, welcome kamo. May mga hanap buhay kita, ang programa pong Bicol Connection, hatod kan sa tuyang mga sponsor. Hatod po ini kan Rinconada Central Cockpit, sa dirasin pinamamalaan ni Mr. Johnny Cuadro, makukuha sa San Antonio, Ugbon, Nabuwa, Camarines Sur. Siri man po atod ni Mr. Bong Bungalos, Municipal Treasurer Kanabuak, Camarines Sur. Magkakaigwa po sindang tax campaign. Magboboro barangay sinda, ma-start sa March 1 to 5 sa barangay Paluyon proper, sa March 8 to 12 sa barangay Antipolo-Yang, pag March 15 to 19 sa Dolorosa, barangay Dolorosa, pag March 22 to 26 sa barangay Malawag. Mapaskil man sinda dyan ng mga tarpaulin, list of delinquency, notice of delinquency, and statement of account. May mga representative coming from MTO, Team A and B, may kaibanan sinda mga hali man sa Permit and Licensing Office. So, salamat kay Mr. Bong Bungalos, mabuot, religyoso, guwapitong Municipal Treasurer Kanabuak, Camarines. So, at the same time, Pastoral Council President po siya dyan sa sa inang Katipanan Church sa Paluyon, Nabuak, Camarines Sur. Dangan natod man ini kan Sinis Garden and Landscaping Services. Makukayan sa Viseños Residence sa Zone 1 San Isidro, Baaw, Camarines Sur. Sa diri asin pinamamalaan ni Punong Barangay Sene Viseño. Mother po siya ni Mayor Jeff Viseño kan Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini atod man kan is Blue Water Refilling Station. Asin man kan Davidson Oidas Lithium House, makukayan sa pagbubungon Santo Domingo, Nabuak, Camarines Sur. Owned and managed by Engineer Nilo Salazar. And then atod man kan Sigera Technological Colleges, sa pagi po ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, Owner President. Ani ba pang mga hanap mo ay magali man ki Sir Abi Turalio. Tama ito ba? O itong isa? Okay. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mr. and Mrs. Freddy Bon and Family, London, England, at ng Casa Dinanoy, Puerto Galera, Oriental, Mindoro. Para sa detalyes, hanapin lang si Madam Marilu Machimora Bon. Ang oras na yan, hatod sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City.
para sa edukasyon di kalidad. Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Alis na ako. Ang face massage shield, dala mo? Oo. Ang alcohol, Kailangan pa ba yun? pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Para maagapan ito, nagsama-sama ang pamahalaan at ang pribadong sektor sa kilusang Pilipinas kontra Gutom. Lahat kasali, lahat kasalo. Para malaman kung paano makaambag at tumulong, pumunta lang sa laginghanda.gov.ph/Pilipinas kontra Gutom. Gusto mo mag-mall? Pwede naman. Pag-iingat lang naman ang katapat niyan. Mag-mask at face shield. Para ligtas. Maghugas ng kamay. Para nasa mabuting kamay tayo. Sa restaurants man o ATM. At sa konting distansya, malaki na ang maitutulong mo sa ating ekonomiya. Ingat-angat, tayong lahat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi.
sa ropang magayon na dapat istriktong implementar po kan sa ito yung mga barangay official na mga lay, mga pagbawal man sa mga kagsadiri ni mga ido or dog owner na maparaarataman ng ido na dahil man nagpapagiribo ng dog house or dahil pigkakadinahan. Kung igwang magkakanligong penalidad, pwedeng ipatong yan or pwedeng pamultahon yan. Nakakapirwisyo po ang mga ido pag nakakagat kayo ng tao, nagkadelikado sa rabies. Ang rabies po, baga, nakakagadan yan sa tao. Although ko kitang Animal Welfare Act na maging manda kita maging mabuot sa mga hayop, pero kung ang tao naman na nagagadan sa kabuutan ta sa pagiging makihayop ta kita man po ang perding mga tao. Kapag nakagat ka, grabing perwisyo, grabing sakit ang inaabot kan kakagat kan idong igwapong rabies. Dapat po ang mga nag-aatama ng ido, bago man kamo mag-atama ng ido, agko kamong dog house or kadena. Saka sa dapat isabay sa pamultahon. Igwa kay mga tao na bubutasan ngayon ang ido, paatiun sa luwas. Dangan, igwa man mga taong mga pet lovers nga ni, mga mapagmahal sa mga ido. Kapot-kapot yan, early morning, kapot-kapot, malakaw-lakaw kayan so among ninda, nakakapotan so kadena kan ido, palalakaw-lakawon, maati sa mga atuwangan natad kan mga ibang harong. Uy, nakakabuisit man po baga na pagluwas mo na ato umakan mo, ati kang ido, taigwang palakaw-lakaw, nakataid mo, sa natad mo, nakamating iaati iso ido, natian sinatad mo, pagluwas mo, yung nato umakan mo, nakabuisit. Kaya dapat, saro pa yan sa dapat amultahon. Ano daw, tagaroon nagbabalik si Karondang Aldri. Bicol Connection Report. Good morning sa Gabos na Parantabakan sa tuyang programa. Yan mismo ko hindi sa second floor ng City Hall. Yan po sa may Sangguan Panglaw Association Hall, nakakuha po ng committee hearing. Itong manood sa yung mga pet owners na perdidiskuteran kan nasabit ng mga members kan Sangguan Panglaw. Itong manood sa paano at pagkatamaan sa mga ayam asin mga ido na yaon po sa sendang lugar. Iyo ta minsan kung itong pinagtutuwar mo na dapat maging responsable ang Gabos na may sadiri ni mga pet, lahat itong mga may chikos, tapos itong may ido sa siyudad ng Irigan na dahil po magbasta parat-parat o maray patay po sa tuyang lugar. Iyo ta, may mga motoristang nakaka-aksidente baga drin. Nasabitan mga kung minsan. May mga na-aksidente mga motorista, mga single motorcycle, nagagadan na aksidente dahil po sa mga layas na ido sa tinampo. Yan pa rin Joey, yung termine nangyayari na kung minsan sa tuyang mga tama na ido, mga ito bagang minsan, dahil niya to na reparo, na basta siya lang para pinagpapabayaan ng mga isadiri na magparuluwas sa sendang harong. Tapos kung minsan, yan nakakadisgrasya. Na nagdodonar ng buhay, ng laman, ang sa to yung mga motorista, dahil po sa mga layas na ido, na pagsasadiri kan sa to yung responsable na mga tao ikipusunod kang iriga. Kaya dapat yan po sa to yung resolbaran, dapat kung lapudan ang siya mong mga atama na ido, dapat ito bagang buktakan mong kalka, pagpakibukan ng mga kulungan para na isinda po baka danyar
ang mga buhay kan sa tuyong mga kababayan di po sa dutang yan sa Joey. Oo, tama. May pa kitang ma-interview dyan. Kaya tigding yan, panahon sa pinagtutukar, dapat ini pong mga sa tuyong mga kababayan kung mag-akamog kanin ido, bikos man o talagang ayam, dapat yan bago ta magdagawa muna ng tamang pagbabakuna para di po kung makakagat, di po makadanyartan sa tuyong mga kababayan. Oo. Yan wala pa din. Balik ko yan sa tuyong malakong informasyon. Pabalik na rin sa oras yan. May pakulayan ko na kung gusto magpa-introduce sa tuyong. So may location sa second floor ng University Local Government Unit sa Aldrin para sa programang People Connection. Salamat, Karondang Aldrin Lee. Bicol Connection Report. Maray digdi sa iriga, piguulayan na palang kansang ang panlungsod na dapat magkaigwa kita kaniyong ordinansa sa mga pit lovers, sa mga nag-aatamanin mga ido o ayam. Na bago ka mo mag-atamanin mga ido or ayam, siguraduhin nindog igwa ka mong mga doghouse. Tapos may kadena na dahil makapirwisyo sa publiko saka sa mga motorista. Kay ito baga, igwa na kita kayong dog patrol, pigsisiriod ang mga idong layas sa tinampo, kalkalkan basura, minsan biglang nabalyo, minsan yaon nagluloko sa tinampo, sa 10 oras ning banggi or magumagahon, ang mga motorista man, na-aksidente kay ilag sa inda. Lalo na itong minasalpok na single motorcycle sa mga dayong garo ng mga rungaw na sigian na burbalyo sa tinampo. Uy, kadako na pong nagadan, nakababayan ta ng mga motorista dahil lang po sa mga layas na ido sa tinampo. Kaya dapat buhayong girarayan, dog patrol line sa Iriga City, istriktong ipasunod, diseminar sa mga barangay officials na itong mga, lalo na sa mga subdivision, kung kamo mapaati ng mga ido nindo, dyan na lang sa laogan sa endong harong, sa endong natad, sa endong kulungan dangan, igwamang kamong dapat tapukan kan mga ati kan sa endong mga tama na ayam. Bakong iluluwas nindo, kunwari kaput-kaput, nakakadinahan, malakaw-lakaw, dangan maatian sa endong atama na ayam, sa atubangan natad kan sa endong kataraid sa harong. Napakapangit pong style yan eh. Lumang style na yan eh. Dapat kabali po yan sa patawanin na magkakanigong penalidad. Lalo na itong layas ang mga atama nindong ido. Pag nakakagat ang sendong ido, dapat obligaron. So kag sadiri kan ido, na iyo po ang magsagot kan gabos na bayaran sa hospital kan biktima. Bakong iyo pa ang anggot, kawasa ngayon nagpakagat ka. Pipilusupong ka pa kaniba na mga kagsadiri ning ido. Pangit po yan eh. Kaya aram taman po na may mga may isog na ido, lalo na itong mga layas na ido na mga nagwawagak na. Sus Maria Yosef, nakakangiri. Kuni ka matakab ka kan na idong may rabies, ano po? May rabies. Kaya sana istrikto tang ipasunod sa satuyang mga lugar. Bako lang sa Iriga, pagtaraid pang munisipyo, sa Laucan probinsya. Na istriktuhan na po na dapat may mga kakudyan, may mga dughouse po. Ang pagpati dapat dahil na po sa luwas kan tinampo. Sana nang layas o ido na nasa luwas kan tinampo. Ano man na oras, dapat gabos siya nakakurulong. Sa laog kan natad kan mga may sadiri po kan mga ataman ninda nga hayop. Ano po? Magin nga ning mga native na mga manok. Dapat, igo naman sinda mga kulungan kayan eh. Taminsan nakakadisturbo man po sa mga tanom. Kan mga kataraid kan sa endong mga lugar. Mga kanding. Kung mga tama ning kanding, dapat dahil na makalaog ang mga kanding sa lagwerta kan ibang mga harong. Baka. Taminsan nagsasabsab po yung kan mga pananom na gulay. Masitas kan sa tuya pong mga kataraid. Dapat
ibali na yan kan sa tuyang mga legislator na itong mga nag-aatama ng baka dapat igwa ka mo nga sinda. May sadiri ka mo dapat na mga pasabsaban kan na sa indong mga atama na baka, mga atama na kanding. Oras na mayo, penalty na sa indong sasapuon. Kaya kung may mga pinapaboran man akong mga ordinansa, pero man kita mga policy na may mga penalty clause, may mga penalidad na sana tawanan man ng konsiderasyon. Pero kung itong sobra naman, katataong konsiderasyon, magkakanigo naman talaga pong pamultaho naman kamo. So sana yan mga ordinansa na gusto tang ipasunod strictamente kan sa tuyang mga otoridad. Tapirwis yung maray ang mga layas na ido. Ang paglimitar kan paggamit ng mga video karaoke sa royan na dapat stricto tang ipasunod. Bako ini minsan na kukonta kan ibatang mga kababayan na mga araw kanina sa Land Transportation Office na naman na dapat daan na 1-year-old na aki hanggang 12 years old magamit ng mga child car seat na inaapod. Tapos ining dapat pirming naka-lag ng seatbelt. Pati ang driver, pati pasahero, may pismas. Takunda kadakol kaso. Reckless driving na ngunyan. Ang driver na dahil nakasulot ng pismas, ano na tayo? Bagong mga policy kan LTO. Driver na single motorcycle, dahil ka nakapismas, dahil ka nakasulot ng sapatos, dahil ka nakasulot gayon ng pantalon, dahil ka nakasulot bado, ay tiba kadakol na penalty na abuton mo. Nag-drive kang makang lisensya, multa ning more than 1,000 pesos yan. Dahil ka nakasulot ng face mask, another multa yan. First, second, and third offense hanggang sa suspended of your driving license. May mga lay kita sa Land Transportation Office na bako lang suspended kan sa imong lisensya ang sasapuon mo kundi pag walang visa na. Revocation or anong abot ka ni pag walang visa kan sa imo pong driver license hanggang day ka na pwedeng magmaneho. Kaya ini mga bagay na ini sa rupaman sa naka-stress na day ka lang nakasulot dahil po yan kan pinapautob na mga lay kan IATF dahil po kaning pandemic. Pero nagkataon lang na ani ba pigi-implement lalo na yung 12 years old ako lao naman yan kung tutuson may mga aki na masalangkaw pa sa to na 12 years old pa lang anhawak matataba paano yun irigo duman sa child seat law na gustong implement strictamente kan sa tuyang Land Transportation Office. Kaya may mga bagay na dapat kutaan na bago pa man na ginibong sarong national law, dapat man pinagpaparaadalan man na yan. Bago pa man na striktong i-implement, di ba? Five minutes before 11 o'clock in the morning. Madali sa naman ang oras ay... Sige na naman po pating oran-oran dahil po kan LPA nasiripan sa party kan Davao. Damay po kita sa Bicol kan pag-oran-oran. Igwa pang monsoon. Ano to? Itong anging amihan. Sir Joey, I guess it is but proper that to apply massive castration of dogs. Ano niyo? Tanaputol. Alat daw po May nag-text digdi po na sabi niya, Sir Joey, I guess it is but proper that to apply massive castration of dogs, and for those owners should secure birth certificate or registration before acquiring their pets to an
ang tawo ngani pag pinag-aki pinaparehistro garo contact tracing. Aba okay man ining suggestion mo. Karon dang Joter Tersinyo o Basa Agustin Iriga City. Nan kitang mga tao pag kita namon iminundag kan sa tuyang mga malay na ay ano po kita kan mga partira tao kan kan nagpaaki sa tuya na kita dapat mairehistro. Sa civil register. Tapos kitang tao dahil kang pandemic, igwa kita digdiyo sa mga local government units ng eye contact para sa marikas na contact tracing. Okay, dapat sa mga ayam, dapat irehistro man, parang mag-secure man ng nakarehistro man sa gobyerno para malaganan ng tag na pag nadakop yan kan mga parasiod ning kaning dog patrol may nakalag na tag ay ano pala na nangyayari yan kay Juan de la Cruz pala yan pamultaon si Juan de la Cruz tan ido niya nakabutas. Pwede man kayo dyan pagdebatian sa konseho kan syudad. Kung magugusto kayo niyo na publiko. Kung libre kayo, pwede. Pero kung may bayad, baka dahil magusto. Salamat na maray, karundang Joter Tersinyo sa magagayon mong mga reaksyon. Kaya sabi ni Congressman, bilib sa emo. Nagdadangog si Congressman sa programa ta minsan. Maabilidad pala niya yung marinig sa si Joter Bilibo na maray sa emo. Kaya lang nang barita pala. Sana maray naman si Teacher Jo sa panahon na yun, Ang pagkakastration po kan mga Edo, maray man yan. Kung yan maging lay sa syudad kan Iriga. Tangari di magparadakolan mga Edo. Na di man kaya nga tamanong kan mga kagsadiri, di ba? Pero si qualified man na mag-ataman, ay dawa dahil nindo ipakarapon sa indong mga Edo. Sige sana kamo basta yaon lang sa laog kan sa indong compound. Then makarulawas. Na dahil makaisturbo, makakagat as hindi makaperwisyo sa publiko. Diba, Joter? Mali o tama? Mga tungang salamat kan sa tuyang mga parantabay, mga Facebook Live viewers, sa mga nagantabay sa radyo, sa mga nagpaabot ng reaksyon. Salamat na maray kay karundang Joter Tersinyo. Salado Technical, ang sa kong partner digdi, Abi Turalio, Chief Engineer Tony Aguilar, and sa information, si Tony Saison, yan man si Madam Kayla Ligacion Valdez, ang sa mong Finance Manager. Sa transmitter site, Engineer Charlie Binaobra, and si Aldwin Orlando sa tuyang PSG duman. So, salamat kan sa inyong pagantabay sa lawas, karundang